Hayad nga adlaw, probinsya kang Antique para sa aton news break. Tubig time program kang gobyerno probinsyal kang Antique, opisyal nga ginlunsad kadyang adlaw Abril 23 sa Assemblyman Segundo Moscoso Memorial School sa pagpangunan ni Governor Kajao. Ang nga program ang ginimawan kang Antique Provincial Health Office, Provincial Nutrition Committee kag Department of Education Schools Division of Antique. Ang Tubig Time ang pinakauna nga programa sa bilog nga Pilipinas nga ginaumpisahan kang probinsya kang Antique. Sa liderato ni Governor Kajao, anahandem ang diyang klase kang programa malapnag sa bilog nga pungsod kang Pilipinas, bangod sang katikang patok sa mainit nga tiyempo nga epekto kang El Nino. Ang Emergency Hospital Training Center nagpatigayon kang refresher training nga ginadumarahan kang Emergency and Accident Trauma for Nurses sa Provincial Planning and Development Office kang Abril 22 kag nagapadayon tubtub Abril 24 nga ang Angel Salazar Memorial General Hospital amo ang partisipante nga hospital. Amo nga mandatory training sara ka kombinasyon kang pagtuon sa classroom, praktikal nga pagpamati sa skill stations, kag assessment stations nga nagapatigayon kang paggamit kang natun-an sa simulated trauma scenarios. Diya ginahiwat kada darwa ka tuig para sa mga nurse kag doktor kag mga provincial hospitals sa Antique. Nakipman ang Antique Medical Center, Ramon Maza Senior Memorial District Hospital, kag Kulasi District Hospital para sa madasig nga pagpamati ang ngayan nga pag-intervene kag pag-identify kang immediate life threats. Ang mga instructors nga regyan amo Sanday Gary Yudola, RNEMT, Jasper Jover Handonero, RNEMT, kag Jover Handonero, EMT. Ako si Manuela P. Samulde para sa Antique News Break.